Oke, di video kali ini saya akan mereview ini sebuah obat batuk yang cukup legendaris ya. Produksi dari Mekosin ya. Namanya Laserin. Nah, ini dari zaman dulu obat ini sudah ada ya. Dari zaman saya kecil dulu. Nah, di sini ada keterangan jamu katanya ya. Jadi obat ini terdiri dari bahan-bahan herbal yang diracik sedemikian rupa sehingga bisa digunakan untuk obat ya, seperti itu. Nah, fungsi dari obat Laserin ini adalah membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan ya, seperti itu. Kebetulan sekarang saya sedang batuk ini ya, karena pilek seperti itu, lagi musim di sini. Oke, produksinya PT Mekosin Indonesia Bogor katanya ya. Wow, ini ukurannya yang paling kecil ya. Ini berapa ya, di sini ukurannya 30 mili ya, dan ini harganya murah ya, cuma 5.000 perak ini kalau di warung itu beli atau di apotek mungkin. Dan ini juga ada ya, ditemukan di toko-toko online, jadi kita bisa membelinya ya di toko online. Oke, sedikit mereview obat Laserin ini. Komposisinya ya, setiap sendok makan katanya ya mengandung Forbiae hirta herba, kemudian Gingiberis pensionale rhizoma katanya ya, seperti itu. Jadi ini bahan-bahan kayak jahe, kemudian ini ada piper, beta polium, Syzygium aromaticum plus dan sebagainya ya. Ini bahasa Latin, ini sulit dimengerti, pokoknya ini herba aja ya. Nah, di sini indikasinya untuk membantu meredakan batuk, masuk angin, muntah, sakit perut, dan melegakan tenggorokan. Oke, seperti itu ya untuk indikasinya. Dan dosisnya sendiri ini bisa untuk bayi juga ya. Dewasa 3 kali sehari 1 sendok makan, anak-anak 3 kali sehari 1 sendok teh, dan bayi 2 kali sehari setengah sendok teh katanya ya, atau menurut petunjuk dokter. Wow, nah ini harus dikocok ya sebelum diminum. Ini kalau masih penuh agak susah ngocoknya ya. Nah, kalau kita beli obat ini pasti perhatikan ini tanggal kadaluarsanya ya. Nah, di sini ada tanggal produksinya April 2002 dan untuk tanggal kadaluarsanya ini April 2026. Jadi ini masih lama ya. 4 tahun ini ya bisa digunakan. Oke, kita coba lihat dan akan saya minum ini ya. Gimana sih rasanya obat Laserin ini? Apakah pahit ataupun gimana gitu ya. Oke, ini karena agak susah dibuka, saya cunggil saja dari ininya ya. Untuk baunya sendiri ini kayak bau apa ya, bau jahe gitu, bau tolak angin lah. Kalau kita pernah beli tolak angin anti masuk angin itu ya, baunya mirip banget. Cairannya ini warnanya kayak air gula ya, gula merah ya, seperti ini, kecoklatan. Dan ini kayaknya 30 ml ini paling digunakan 3 sendok ini ya untuk 1 hari ini. Kalau misalnya dewasa 3 kali sehari ya, ini harus habis dalam 1 hari ya untuk 1 botol kecil ini. Oke, saya akan coba ini minum ya. Rasanya enak, beneran, ini nggak ada pahit-pahitnya. Jadi ini perpaduan antara bau mentol, bau jahe, dan wangi-wangi kayak temu-temuan gitu ya. Wanginya seperti itu, jadi tidak mual ya kalau misalnya diminum, enak lah, seger. Kemudian manis ya, ada semacam kayak gula merah gitu, dikasih gula, dan ini hangat ya. Jadi pas kita minum itu di mulut dan di tenggorokan itu kerasa banget kayak minum obat batuk lain, misalnya komik ya, seperti itu ya. Cuma ini baunya bau herbal, kalau komik kan
bau obat kayak gitu ya, mentol seperti biasa. Kalau ini lebih berat ke jamu-jamuan, bau jamu gitu ya. Ya, semoga dengan obat ini batuk saya bisa sembuh ya. Dan semoga video ini juga bisa menginspirasi, bermanfaat bagi teman-teman yang mungkin satu kasus dengan saya ini, batuk udah 3 hari agak sembuh-sembuh. Terima kasih ya telah menonton.